atugassaallutik Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Jens, taktik for anden halvleg? Nå, men jeg tror, at det, vi fandt ud af i slutningen med gennembrud, det er lige vores spil. De giver os muligheden for at komme igennem og score, og det vil vi så gøre. Og så synes jeg også, at deres stamspillere, at grundspillerne, de er ved at se trætte ud. Så de skal løbes ned nu. Tak skal du have. Massakkullu Norsaq HC siorni suna massakkut taktikkeraasiuk anden halvlegimi? Massakkut eqqartorparput 4-2-mik aallarteriarfissallutigit taavalu presserinerulluta ingerlariaqqissalluta. Qujanaq. Ajunngilaq, aatsaat nippapput immaqa aatsaat tusaalerpaat. Tassa Jens Bornhede oqarpoq anden halvleg, første halvleg immikkoortup siulliup naalernerani paasisimallugu periarfissinneqarlutik arsartut tamanna streg tungaaninngaanniit ingerlaannarlutik saassussinertik tassuunakkut iluatsittarsinnaallugu aamma taanna ingerlatiinnarniarpaluppaat taavalu aamma maluginiarsimavaat ukua Norsaq HC-mi pingaarnertut arsartut taaneqarsinnaasut qasusut taannalu aamma massakkut immikkoortup aappaani atorluarlugu suli qasutinneruniarlugit oqarlutik. Taavalu Norsaq HC-kkormiut illersuiniarnerminni 4-2 atorniarpaat. Isuan massakkut Norsaq HC saassussivoq kisianni målmandip Paninnguaq Berthelsenip ajornartorsiutigalugu tiguaa. Massakkullu Nagdlunguami isersimapput Aimannguaq Larsen, Mina Mathisen, Rigmor Villadsen, taavalu Mette Jørgensen, isuata tungaani Sørine Reimer. Takuarput iserpiaaniit aamma Louise Berthelsen. Ingerlaannaq tiguneqarsimavoq. Tassa marluk anillatsinniaramikkit Norsaq HC-miut. Taamaalillutik Nagdlunguup arsarnera ilitseriarniarlugu. Nagdlunguarmiut taanna tupassutigerpasippaat. Tassa. Kisianni Mina Mathisen. Tassalu iluatsillugu. Norsaq HC-mi målmandiata. Pappiliateqarnermut illit. Aa, tassaana tulliit piareersarakkaam. Aap. Illualaarsinnarlugit. Pappiliaatai. Atsiaana iluamik. Paninnguaq Larsen. Aa. Paninnguaq Larsenimik ateqarpoq. Aajuna, aa, 12. Uaniuna pappiliatitta aappaani allaqqanngitsoq. Tassa tammaallugu. Aa. Norsaq HC massakkut saassussivoq Malene Petersen, stregimut, Rosa Christiansen. Rosa Christiansen, ajornaq, iluatseqattaaginnavipppaa taamatut. Immaqa Nagdlunguup taanna eqqumaffigisariaqassavaa. Nagdlunguup suli arlaannik taamatut marluk paarineqarnerat ajornartorsiutigissanerpaat. Kisianni Nagdlunguarmiut arpannerusariaqassapput. Aammalu taamaaliorput. Sørine Reimer. Sukkavoq. Sørine sukkanermik inoramikku taama oqarluaannaraanni. Suu. Malene Petersen, Camilla Fleischer, Rosa Christiansen, Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, Camilla Fleischer, Malene Petersen, arlaannik sananiarsaripput. Tippup nukittoqutaa taanna. Tassa taannarpiarpiaq. Suu. Aallareerluni saassussinermi. Unisitassaarpiarneq ajorami aammalu taava ilisseriaallaqqilluni taanna assut iluaqutigisarpaa. Mina taarserneqarpoq, isertinneqarporlu Mette Jørgensen, Rigmor Villadsen, Sorina Reimer, Mette Jørgensen. Siggarnera sakkortuummat arlaannik. Aimannguaq Larsen tiguneqarpoq. Soorluuna Norsaq HC-p taamatut aallartinnertik iluatsikkaat, Nagdlunguarmiut ajornartorsiornerulertippaat. Tassami unammineq kingulleq. Tassa sila tamaat nukii kingulliit tamaasa silagullugit. Suu, mumikkamik imminut oqarfigisimassapput. Ajunngilaq aqagu aqagualuunniit sanneqqalaaraluaraanni ila. Isikkaminik attoramiuk. Rimup ilani periarfissippaa internissaannut arsamik tigunnissaa asseqqallagu, massakkullu Norsaq HC saassusseqqippoq. Tippu Rafaelsen. Pannamanna. Malina. Ja, naam, taanna. Irinaana atia puigutallakkiga. Tippu. Qummut pissilluni. Mette Jørgensen asseqqaa torrallaavillugu. Rimu avataata tungaanut inississimavoq, ukua marluk paarineqartut arlaatigut tunisassatut imminut periarfissilluni. Tassa Mona Lisap asserlualaavippaa Rimu. Nagdlunguup Julia qaarmiutuinnarlugu stressernarivaa assut taamatut paarineqarnertik. Taamatut inissiinertik Norsaq HC-p iluatseqqavaat, kisianni taamatut Sorinatut sukkatigisumik arsartoqartillugit aamma taanna eqqumaffiginerusariaqassuaat. Ammanera takugaa. Joo. Inoqanngitsoq. Tassami sisamaannanngorami ila tunerpiaaniittut marluk silataaniillutik taamaattumik arpallutik illuatungaaninngaanniit overganginik taasartagaat taakku eqqumaffiginngikkunikkit saneqqutsittuaannassapput. Norsaq HC. Tippu Rafaelsen, Malene Petersen, Camilla Fleischer, Tippu Rafaelsen. 14.20. Angusinnaassavaat tassami håndboldimi sunaluunniit tamarmi. Periarfissaasarpoq. Takoreerpagut ulluni kingullerni. Suu, qanoq. Målineq arfinilinnik ilai siulliureersut. Suu. Naggataata tungaani angutittartut. Arsarluaraanni iluatsittaqattaaraanni. Målinngitsuulaarneq, målinngitsuulaarneq. Minutsit qaangiuppata qanoq. Ippasaanikkunni aamma unammimmata marluulluta oqaluttuugatta. Suu. Tassani angujartuleraluaramikkit. Suu. Pissanganartorujummik. Massakkut aamma taamaalisoqarsinnaassaaq susoqartoruna. Immaqaana. Kiinaatigut una patitarrattoorunara taamaattumik. Arsarneq Rimumuna. Suu, utoqqatserfiga. Anillaffigalugu taamatut. Malene Petersen, Camilla Fleischer, Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, Malene Petersen. Malene imaat immikkoortoq siullermi taamatut illersuisut tikivikkaangamigit ilaanni puttuteriarluni pulariarluni pigaagami iluatsittaraluarpoq straffinnalluni imaluunniit målerluni. Taamaattumik taanna atorluarnerusinnaagaluarpoq. Nagdlunguup tassa kisianni. Soorunalimi utoqqartai sukappoq. Kisianni annitarragunarpoq arlaatigut. Tunnerlulaarunarami. Primo. Primo. Rosa Christiansen mianersoqqussummik naam minutsini marlunnik tunineqarpoq, taava Norsaq HC tallimaannanngorput. Aap, massakkullu Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Isuanut. Nummer 9. Fleischer. Kiisami. Aat. Camilla Fleischer isuaninngaanniit iluatsivillugu. Nagdlunguarmiut aqutsisuat Aimannguaq systemi aallartinniarlugu ilani nalunaarfigivai. Skridt. Alluarpallaarpoq. Massakkullu Norsaq HC tunuaninngaanniit attoramiuk. Anisitaaqqasoqarnerani HC-mi Mona Lisa silataani pingallarpoq ikiulluni. Arsaq anisiinnarlugu. Paninnguaq Berthelseniminngaanniit Aimannguamut. Suusaat Jonathansen. Suusaat Jonathansen unitsinneqarpoq. Suularaama Suusaat Jonathansen, Aimannguaq Larsen. Mette Jørgensen. Reimu Ada. Norsaq HC. 15-16, 15-21. Ada, qanillutigaarput. Malene Petersen. Aina Tippu Rafaelsen, Camilla Fleischerimut. Aportaavoq. Taamaalilluni Nagdlunguup arsaq tiguaa. Sukkasuumik aasiit saassussipput. Louise Berthelsen. Louise Berthelsenip isertitsivoq. Nagdlunguaq suli tiguarartillugu. Norsaq HC suli 15-eraaqqasoq. Massakkullu Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Malene Petersen, Tippu Rafaelsen, Tippumut ammaalluni ammarpoq. Taamaaligaangat Tippu itigarnaajoq. Suu. 22-16, minutsit qulinngulerput immikkoortup aappaani uani arnat nummer 3-nngorniullutik unammineranni. Nukittuup assut Suusaat Jonathansen. Tippup tigulluataarpaa unitsinngillugu. Taava aamma stregimut massakkut, ai, Mette Jørgensen. Iluatsinngikkaa, Sorinap tigusimavaa. Jonathansen, Suusaat, iluatsitsivoq. 23-16. Tassa uminnerup aallartiliivittup immikkoortup aappaani Nagdlunguami holdlederiusoq taktikkertuat Jens Bornhede oqarfigigakku tassa aperiganni qanoq suut atorluarniarneraat uani immikkoortup aappaani oqarpoq arsartut illersuisut akornisigut puttutillugit taamatut måleriaqattaarnerit iluatsitaqattaaramikkit ingerlatiinnarniarlugu aamma massakkut suli taanna atorpaat aammalu malunnarpoq, Norsaq HC-p arsartui taakkuinnaviit atornikuugamikkit qasujartuaarput. Roosap iluatseqqippaa. Tippumi Rosa uani unamminermi arsarluaavippoq. Nagdlunguup arsaq naamik. Louise Berthelsen. Louise. Kisimiikkaangami iluatsinneq ajoramik. Taanna. Holditut arsaraangami atta iluatsitsinerusarpoq. Norsaq HC. Malene Petersen, Tippu Rafaelsen. Camilla. Tamakkeqqikkamik. Norsaq HC. Nå, Camilla, Malene, Tippu, Malene Petersen. Uani unamminermi Mona Lisap iluatsinngivippaa Nagdlunguarmiut. Suli. Torrallaavillugu taktikkersimavaat. Suu. Marluk paaraat. Suu. Unamminermi siuliini Mona Lisap arsaq tigugaangamiuk. Kaajallaannartarami. Suu. Naa. Aimannguaq. Taava sikkassuup dommeri. Irina. Nummut. Irina 2 minutsertussaassagami nusukkamiuk. Irina Petrussenip nusukkamiuk tunuaninngaanniit taamaattumik 2 minutsit anisitaavoq. Dommerit ajunngivittumik siggarnatik måleriartissinnarlugit aatsaat kingornatigut 2 minutsinik tunivaat. Taamaalilluni periarfissaq Nagdlunguamut tamakkiisumik atortillugu. Malene Petersen, Camilla Fleischer. Aamma Irina inuusuttuarannguuvoq. Taamaappasippoq. Suu. Isuanut. Roosap ajornaqaaq. Roosap. Immaqa isertitami tallimassaat. Nagdlunguami isersimasuupput massakkut Louise Berthelsen. Massakkut måleriartoq. Taavalu avataaniipput Mette aana. Jørgen. Annersimavoq immaqa Assaniuna naneraa. Ajoqaaq. Naamik aamma niumigut. Annersimasimarpasippoq. Kisiannimi ajunngilaq nammineq illuatungimigut tukkami aningaatsiarunarpoq. Pilu Thorleifsen. Pilu Gunther Thorleifsen. Taavalu Sorina Reimer, Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen, Susaat Jonathansen, taava isuani Najannguaq Broberg, qeqqani stregimiittorivaa massakkut. Aap, uani Najannguaq Brobergip imaat timimini assersuilluni angrebsfejlertikkami. Malene Petersen. Camilla Fleischer. Tip Rafaelsen, massakkut periarfissarsiorput. Rosannguaq. Tassami Tip qamareersimavaa. Illuatungaani. Malene unitsiinnaruk. Tassa. Annerpaa, naa. Naa. Taamaalilluni. Arfineq-marluk 25. Norsaq HC isertitaqarnersaannaq, Norsaq HC-kkut time out. Saageqartippaat aamma arsartuminnut anersaartorfittut atulaassallugu malunnarami Norsaq HC-mi arsartut. Taakkuinnaviit atortaramik massakkut qasusut. Malene Petersen, Tip Rafaelsen, Camilla Fleischer. Sanimoorpallaartuulaartaramikku. Susoqassanani. Siumut. Siumut arlaatigut. Ammaanerusinnaagaluarpoq soorlu taamatut. Aap, aap. Aana. Aporaappa. Suu. Taamatut nalileramiuk. Sorina. Najannguaq Broberg. Nagdlunguami. Nummer 81. Najannguaq Broberg, nummer 8. 26-18. Taanna aamma oqimaalaarnini atorluartartuuaa. Ilaa nukittorsartartuunikuugami. Aap. Kivittaarisartut taamaattumik nukittuujuvoq. Tigummineqarami. Mona Lisa. Malinamut. Malinamiit Camillamut. Tippu. Irina. Camilla. Aimannguaq Larsen, sukkasuumik saassussineq. Massakkut utissaaramik Norsaq HC-miut. Tassami aamma. Ataaseq kisimi utimut malinnittarpoq sinneri samani uninngasarami, taamaattumik Nagdlunguup taamatut sukkasuumik saassusseqattaarnitut forsvarerluarunik tassa atorluaannavissuaat saassusseqattaarneri sukkasuumik. Malene Petersen, immaqa taakkua amerlanerutissinnaagaluarpai arsartut akornisigut pulariasaartarnerit, taanna amigaatigigamiuk tassani Norsakkunni atornerusinnaagaluarput massakkut. Siumut sukkasuumik aamma iluatsinngilaat. Malene uani immaqa nammineq pulaannarsimasinnaagaluarpoq. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Suu. Massakkullu Nagdlunguaq. Najannguaq Broberg. Aana qeqqani Aimannguaq, Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen, Susaat Jonathansen, Mette Jørgensen, isuanut, Sorina Reimer. Tassalu kusanarluinnartumik. Ajornanngivissumik massakkut iserteqattaarpaat. Norsaq HC-mi arsartut malinnaajunnaarneq qasugami taamaattumik. Tassa. Qulinik nikingassuteqalerput. Time out. Time out. Jenny, træneriunngilagut. Ai, aammaluunniit. Arnaligunarpoq. Irina. Iserniutaa. Petrussen. Tippuuna uppeqqasoq. Taamaagunarpoq. Taava Norsaq HC-mi nummer 23, Mette Kreutzmann, aamma isersimavoq, aamma nummer 10, Arnannguaq Egede. Taavalu aamma Mona Lisa Rafaelsen, nummer 17, Rosa Christiansen, aanalu dommeri assorujuk uannut qungujulalluni saneqquppoq Otto Larsen. 50-inik 50-inik ippassaanik ukioqalernikoq. Dommereqatigivaa Mamarut Amassen. Mamarut Amassen siggarpoq. Allanngorarmiut saassusseqqipput. Najannguaq, Susaat, Aimannguaq, Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen, Susaat Jonathansen, Aimannguaq Larsen, Mette Jørgensen. Taamatuna sanimut attoqattaalaarsimavoq. Aimannguaq ilaanni alloriarneq ataaseq tassa 2 minutter. Arsamik. Ilunnguarsuaq. Ajoquseramiuk tassa. Pisariaqanngitsumik. Suu. Ilu Kundel Thorleifsen 2 minutter anisitaavoq. Aappassaa 2 minutter. Tippo Rafaelsen. Nummer 23, Mette Kreutzmann. Arnannguaq Egede. Irina Petrussen. Tippo. Aamma isingaatigut tunniunnerlullugu. Qasunartorujorujummik iluatsinngitsooqattaarlugu massakkut Norsakkut ingerlagamik. Tunniussinitik ammut qummut inornalaartumik. Tassa qasunerup malunnaatigisartagai håndbolderluni tunniussat inissinnerlunneqaqattaarput. Nagdlunguakkormiut peqqissivillutik taamatut arsarnerminni tunniussinitik ajunngitsumik arriikkaluartut iluatseqattaarpaat. Najannguaq Broberg isertitsivoq. 29-19. Trinngorniunnermi ukioq manna Bank Nordic GM 2016 assammik arsarluni tassa unamminerit 33-ssaat. Norsami ullumikkut arsarluarnerpaagunarpoq Tippo. Tassalu qulaaluassaani isertillugu. Aamma tassuuna. Illersuinertik paartooramikku, paraavillugu paramikku Najannguaq Broberg isertitseqqippoq. 30-20. Massakkut isuanut. Tippo. Malene Petersen tigunngikkaa. Sørine Reimer, Aimannguaq Larsen. Taamaalillutik 30-araarput. 10 minutsiusaannanngorpoq, oqartariaqarpugut. Nagdlunguup bronze. Qulakkeertuusivaat. Saqqarmiussatik qulakkeerunarpaat. Suu. Aaqqissuisuusut. Massakkut bronzinnattussanngorunarput, angutit unammilerunarmata aasiit. Tassa Aasiammiut Ilulissarmiut ullumikkut bronzinnanniuttorsuupput. Suu, aamma taava Nuummiut guldinnanniutissapput. Massakkut innukkiartuaarpoq, ullaatut ullumi unamminerit siullerni nukimaarami. Massakkut issiaviit tamakkiusaqqapput taavalu ukua majuartarfiit qulaatungai aamma innukkiartortik. Unami aamma tullinnguuttoq aamma nuannertussaassooq, unammiffiulaartussaassagunarami. Malene Petersen massakkut isertitsivoq, inuk Norsaq HC 20-raartillugu. Tassa trinngorniuttussat tulliit aamma nuannikuttoortussaagami Nagdlunguakkut Norsarlu imminnut unammisarami nuanniivimmi taakku. Aimannguaq allorarpallaarpoq, suu. Taamaalilluni Rosa Christiansen. Tippo Rafaelsen, Malene Petersen, tiguliivikkaa apat tunuaniit attorneqarami taamaalilluni Norsaq HC 3 meter. Tippo Rafaelsen, Arnannguaq Egede. Arnannguaq Egede. Tippo. Mona Lisamut. Mona Lisalli iserteriaraluaraa. Paninnguaq Berthelsenip torrallaavilluni aamma. Aamma. Rosa Christiansen aamma iluatsitseqattaaginnavikkaluarluni massakkut. Nallunnguarmiut nilliasaqattaartillugu qiimapput assut. Suu, aammami tassa. Arsarnertik iluatsillugu, iluatseqattaarlugu ingerlagamik. Taamaappoq. Aammalu ujamissatik qulakkeeriartuaaramikkit suli taamaalilluni Mette Jørgensen isertitsivoq. 32-21. Mette isertitsingaatsiarpoq. Mette uani arsarnermi malunnaateqarnerpaani ilaavoq. Nallunnguaq immikkoortup siulliani Norsaq HC-lu naligiinnerisa nalaani Mette iserami assigiinngitsutigut måleriaqattaarluni arsaqatinilu tunisaqattaarlugit iluatseqattaarami. Nikisitseqattaarluni. Nikisitseqattaarluni suu taamaattumik uani arsarnermi apeqqutaangaatsiarpoq Mette. Arsarluarnerpaatut. Ilimagaajuk. Suu. Aappi. Susaat Jonathansen, Aimannguaq, Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen, Susaat Jonathansen, Aimannguaq Broberg, aportaavoq. Aportaavoq. Aap. Tippuminngaanniit Arnannguaq Egedemut, Camilla Fleischerimut, Arnannguaq Egede. Piareerfissarsiorput, taanngaanniit isuaniittoq. Isiginngikkiga uuma. Nummer 7. Nummer 7. Christine Brandt. Christine Brandt. Christine. Time out, Nagdlunguaminngaanniit. Tusarnaalaassuagut Nagdlunguarmiut. Naggataani qiimmassaannassavai. Tassa. Taanna arsariaasertik taanna sukkasuumik ingerlanertik ingerlaannarput aana. Nå, piger, hvordan har vi det? Pissegodt. De næste 5 minutter, der kører vi dem over, og så skifter vi, alle skal ind på banen i dag. Ja. Når vi fører med 11 mål, så er jeg ligeglad med, nu er jeg ligeglad med, at vi kun vinder med 7. Ja. Ja. Hvis vi får straffe, så skal vi have Paninnguaq ind på banen, eller? Ja. Jamen, det er klar med det. En straffe. Prøv at se, de løber, deres forsvar står alt for langt fremme. I kan blive ved med at løbe bag ved dem. I kan løbe igennem dem. I kan gøre lige, hvad I vil. Jens Bornhøe, immaqa ukioq manna feeriarluni maaniikkami naatsorsuutigisuanngikkaluarpaa ukiut 20 matuma siorna medalja kingulleq pissarsiaramiuk aamma massakkut medaljannaqqissallutik. Kikkuisittooriarunarami ila. Suu. Suu. Uani arsaqataagami ukua. Aap. Emilia Sponheden. Ukua taanna immaqa naalakkersimagaat. Taamaassimagunarpoq, suu. Aamma kisianni ajunngiippoq. Suu, taamaalilluni aamma ikioqatigiillutik. Jensip kivitseqatigiip aliannaartilaarpaa. Suu. Aimannguaq. Isertitsaavilluni. Qummut pissilaarsinnarluni. Nagdlunguaq 32-raartillugu. Nummer 23, Mette Kreutzmann, periarfissarsioraluarpoq. Najannguaq Brobergilli unitsippa. Silataaniittut taakkua assut qasujuipput Arnannguarlu Malinalu. Suu. Tippulu. Aana Arnannguamut screenerigaluarpoq, kisianni soorlu takunngikkaa. Siumut, naamik, aap, suli siumut. Suli tamarmi aamma. Ajuaajartuaaraanni suna tamarmi iluatsittaamik. Arsaq nammineq tamarmik. Taamatut iluatsittaamik Isorina. Aima. Isertitsingaatsiarpoq ila. Suu. Kisianni iluaqutigeqqaat taamatut sukkasuumik saassussartut peqarnertik. Nallunnguarmiut. Kirstine Brandt isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nallunnguaq. Mette Jørgensen, Aimannguaq Larsen, Susaat Jonathansen, Najannguaq Broberg iluatsinngikkaa. Aana Kirstine. Alloralaarami. Allorarpallaarpaa. Uunga assertaramiuk uanga. Suu. Nallunnguarmiut. Aimannguaq. Pilup. Alaannarlugu tunummut iserteriaraluarpaa. Ippassaq takuara. Kikkunnummaannagu unammillutik. Ippassaq kikkunnerpat. NÛK. Nuuk. Nuummut unammillutik taamatut tunummut ilorutiinnarlugu. Iluatsikkaluarlugu kisianni. Dommeri siggarami 3 metertillugu. Massakkut taamatorluinnaq aamma iluatseriaraluarpaa. Straffe. Mette Kreutzmann. Taavalu massakkut. Tippup iserteriassavaa. Rafaelsen, målmandi, naa, naa. Målmanderiinngitsoq. Siggareertoq. Suu. Iserteqqilerpaa. Dommeri nammineq piareeqqasoq. Aneqqunngilaa taamaalillugu isertillugu. Jens Bornheden. Mianersoqqissumik tuunaarpoq. Aamma taamaattussaavoq. Tippup piareeqqavoq. Aammalu målmandiat Paninnguaq Berthelsen piareeqqavoq. Tippullu isertippaa. 22.34. Tippullu minutsit sisamat 30 sekundit kisernerupput. Trinngorniuttuarnit isiginnaarpagut Nallunnguaq aamma Norsaq HC. Bronzennanniunnermilu uani Nallunnguaq 34-aaqqalluni siuaqqavoq. Norsaq HC 22-aaqqasoq. Taamaalilluni aaqqissuisut Nallunnguaq ukioq manna GM-ernermi pissartanngorniunnermi qulakkeerpaat. Nummer syv. Ujaminnannissartik isertissimagaat. Salome Mølgaard isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Aamma kiinaatigut toqqigunarpaa arsarneq unitsilaartariaqassagaluarpaat. Naa, ajoqisinngilaq, dommerip alakkarpaa ajorinngilaa. Ingerlaannarput. Naa, tigoqqissinnaanngikkaluarpaa. Una meeraq iluatsinnguaq. Aimannguaq. Susaat Mette Jørgensen. Aimannguaq Larsen. Susaat Jonathansen. Susaat Jonathansen iluatsillugu. Nallunnguaq 35-aartippaa. Norsaq HC 22-aaqqasoq. Uani unammineq nalilissagutsigu. Uani pingaarnertut immaqa taasariaqarparput Nallunnguup illersuinini iluatsilluarpaa. Norsaq HC-p arsartut taakkuinnaat atorlugit, aamma qasungamik malunnartumik Nallunnguup aamma taamatut illersuinera aportaariinnavillutik pinerat, assoroornartorujussuarmik isigigamikku Nallunnguullu sukkasuumik saassussaqattaarnertik iluatsillugu. Taamaattumik uani taanna apeqqutaasorujussuuvoq Nallunnguup taama annertusimajuaanerani. Tusarnaalaarallartigu. Hej, Amma. Det bliver en... Vi stresser lidt. Hey, nu vil jeg have alle ind. Ja. Og Susa, hvis der bliver straffe, så løber du ud med det samme. Er det ikke bare nu? Resten af tiden. Resten af tiden, så tager vi. Jo, så lad... Nej, jeg vil hellere have, at vi skal være i mål. Ja. Men til straffe. Og så tager vi... Så Så skifter vi ud nu. Vi skal have Gaga og Mina ind. Var du inde? Du har siddet derude. Så bytter vi med Jeg fryser derude. Rigmor. Hvem bytter jeg med? Skal I stadigvæk ind? Nej, nej, nej. Bare skynd et minut. Nå. Nu, nu. Gaga, du skal ind for. Så lad 2 minutter. Jeg skifter. Jeg vil gerne. Nagdlunguarmiut timeouternerminni annertunerusumik soorlu taktikkitigut allitigut allannguinissartik eqqartunngilaat naggataarluarnissartik kisianni eqqartorpaat aamma taanna tupinnanngilaq målmandertillu aamma peerlugu arsartut ilaa målmandinngortippaat Susaat Jonathansen aat. Suu. Misiliiniarsimappat arlaannik. Saassusseqataatittarniarsimagunarpaa målmandertik. Aimannguaq Mina Mathisen. Aimannguaq Larsen, Mette Jørgensen. Aimannguaq Larsen. Der er 2 minutter, Camilla. Camilla Fleischer, 2 minutter, tussaagami. Oqimaalaarunartigisoq. Suutarinngilara. Kaajallagukkamiuk. Mina Mathisen, Salome Mølgaard, Aimannguaq Larsen, Kaka Nielsen, Aimannguaq Larsen, Mina Mathisen, arlaannik sananiarsaripput Rigmor Aina, qeqqata nalaani freeqqavoq aalaamik Mina Mathisen, målmandiat nummer 1, Tupaarnaq Mølgaard, isersimalluni annaassivoq. Takanna aamma tunniunnerlullugu Mette Kreutzmannip. Nagdlunguarmiut aamma 35-aaqqatsik minutsit ataaseq affarlu isernuupput. Aimannguaq, Mina Mathisen. Aimannguup nerriteqquaannarpaat. Ajornartorsiunngivilluni isertippaa. Illersuinerminni talitik aamma apparamikkit uninngaannalerlutik Norsarmiut taamaattumik Nagdlunguarmiut isaatitsiinnaavippoq. Aap. Mona Lisap qeqqata tungaanut tunniuteriaraluakkani iluatsinngikkaa, Nagdlunguarmiut sukkasuumigaat saassussipput. Salome. Ai! Aa, kinaanaatigut toqqillugu. Unittariaqarpoq, suu. Salome assut målertinniarsimagunaraluarpaat. Immaqa kisimi Salome målersimanngilaq uani GM-imi aat. Suu. Ala. Tummartinniavikkunaraluarpaat. Suu. Sulimi 45 sekundit periarfissaarput. Ajuku, Kaka Nielsen, Aimannguaq Larsen, Kaka Nielsen, Mina Mathisen, isuanut. Iluatsinngilaa, tunniunnerlukkamiuk. Malene Petersen. Tippo Rafaelsen, Malene Petersen. Isuanut. Nummer 17. Rosa Christiansen. Rosa isaatigivissorpaa uani unammersuarmut. Tassa 10 sekunder. 9. Aimannguaq Larsen isertitsivoq, taamaalillunilu Nagdlunguaq uani bronzennanniunnermi ajugaavoq. 37-aartik, Norsaq HC 24-aartik. Nagdlunguami aaqqissimisuusut, ukulu holdiusut pilluaqquagut, nummer 3-nngormata uani ukioq manna GM-ernermi. Trinngortuupput tassa Paninnguaq Berthelsen, Susanne B. Jonathansen, Karin Reimer, Aimannguaq Larsen, Mette Jørgensen, Rigmor Villadsen, Salome Mølgaard, Najannguaq Broberg, Kaka Nielsen, Emilie Sponhede, Mina Mathisen, Mia Biilmann, Louise Berthelsen, Pilu Tollefsen, taavalu sungiusaasarput Lina Ravn Davidsen, Lars Møller, Jens Sponhede aamma Susan Sørensen. Massakkut kilamita uani. Pallikina ilimagaat uani. Miti Jørgensen. Miti. Uanga Mette toqqaraluarakku. Aap. Hello. Mette toqqanngikkunikku Pikaani toqqaasarpoq kukkussapput. Landstræneri Johannes Groth, tunniussisussaaq. Eqqorput. Apeqqutaalluinnarami uani arsarnermi. Suu. Meetip iserneraninngaanniit arsarnermi umikkami. Aap. Taamaalilluni Nagdlunguaq iluaneralu Meetip peqqutaanerpaagu. Illuaqquagut taavalu tullinnguuttut. Angutit tullinnguuttut aallarteriarpata Nagdlunguaq aamma Norsaq HC trinngorniuttut uteqqikkumaarpugut. Qujanaq. Helvede Falck GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.